Hi, James Bohana dwi a fi ydy'r Prentis y Flwyddyn Adeiladwaith. Nes i dod i fod yn apprentice ar ôl fi cyfarfod Chris Jones, bildar o Nefyn. Nes i cyfarfod o mewn pub ac y diwrnod gyntaf gwaith nes i efo fo oedd yn yr ynys tu ôl fi efo yma. Nes i wedyn wneud few days efo'n labro a wedyn nath y cynnig i fi mynd i coleg wedyn a dyna fo. Dwi'n gweithio i bildar o'r enw Chris Jones. Mae o yn rhedeg cwmni bildio a plastro. Mae rhaid i fi roi credit fawr i Chris achos o'n i'n mynd i coleg i ddysgu ac oedd Chris roi chance fi on-site i wneud. So oedd o'n chance da i fi actually gallu iwsio'r pethau o'n i wedi dysgu ac gwella on-site in a real life situation. So ni'n definitely recommendio ffrindiau fi wneud apprenticeship. Mae yna gymaint o resources a gwybodaeth o'r tutors i cael, pethau ni wedi byth pigo fyny on site dwi'n meddwl. So ni'n definitely recommendio fi. Oedd gen i relationship really dda efo'r tutors coleg, rhaid i fi ddweud. Mae Gash, Wayne a Stephen Ellis oedd yn ffantastig. O'n i constantly yn ofyn nhw sut o'n nhw'n delio efo'r job yma, beth o'n nhw'n wneud efo knowledge nhw, maen nhw'n efo gymaint o syniadau wahanol a experience really rhwng nhw'n i gyd. Mae'n meddwl lot o fi cyrio Prince of the Year, dwi'n meddwl mae'n dangos bod mae gen i rywfaint o sgil, mae'n siŵr mae rhywun yn licio weld, mae rhaid gen i rywfaint o waith da i ddanos, mae'n siŵr, a dwi'n rhaid surprised achos gen i ddim social media, so mae rhywun wedi bod yn fwysio amdano fi ddistaw dwi'n meddwl.